inche kobeka inche ganya endosie esukuru ekoraba epare bekerami mbabekere nestima last mile ma president yetero ntie bitebyo ngokore ebyane nje montikigaki mobori osebana ekana nengo taka kubabori ria machayo ngote abamore na chakere kurwani governor na omuntu aretego ko babori ria bintu osoro mutiga kore gasia osoro mutiga kore gasia inko babori MS inko babori ria MS nga osoro mutiga ngochandare governor bono kimuta semenye bora bana bana kama wote osoro konga aya mambia kusabande bide biane mambia ntegerere mambia moichore saa sitaria toigwana nile lakini ondebwe sitakoraki ndacharia ngogwatomirunga ogocha gosa orine president yogocha oritari monto ko bori kura oritari MCA tari mochifu tari osoro ayo ojo okaranse bu yotegerera bagambi obakere chinkobi lakini ane inu ogirango mo maete inu mubwati bechando inu abantu abangaini mo maete osoro naende namaete kwebanga osebana mamito kyagera ko goche ntere mbe forest tari atambe ona ekyagera akima to korata bosuku asina arate ntibesa ga chikoro sibaraga akima aye ora ete ngane sarakasi ganga kwachita sarakasi aiga bone ngabona ngati ansomba abantu nechiroriga ngabacha batenene ngosoro kago tenenanga ngaogere osororori aye Moko makurira bare ngamonje to osoro ndara Mami mochi moichore. Ebyombe bimu abere register dinga ibire. Ekyara na mami ko batore chibeza chiyo byombe. Onye kyombe kimura kereta keri kwa seri yetali abantu. Bantu bali banenga ibale. Tari keri register.